pangsit kuah favorit aku ini dari Nyai Mercon. Nih, kalian bisa lihat kuahnya mantap banget. Ini chili oilnya ya Allah, gong banget, enak banget. Nih. Ini aku makan, dia rasa ayam keju. Rasa kuahnya gurih, pedes, asem. Rasa jeruknya itu udah ada di bumbunya gitu. Nih. Dan ayamnya kerasa banget, ayam kejunya mantap. Mantul. Kalian yang mau check out bisa cek di keranjang kuning aku.